u vremenu 74:36. Na startu je Lara Tikić i pukni punktem konjski klub Driver Team, a u pripremi startni broj 47 Sanja Ostović-Kovačić. Tim Husnik i Hallucination Sunskog završili su parkur bez kaznenih bodova u vremenu 30:72 u drugoj fazi, što je za sada drugo najbolje vrijeme u njegovoj kategoriji.